Mi ta bin di un parti hopi skur i ya, awendia mi ta mihó pará. Mi ta gradisí Dios na promé lugá i e lès ku mi ta bayendo awoki tambe ku ta yudando mi konosiendo mi mes mas, ken mi ta, kiko mi kier, unda mi ta wak mi mes aki un, dos, aki sinku aña, kon mi ta traha mi plannan pa lokual ku mi kier, hasi pregunta semper ku ku otro hende no tin tin miedu pa puntra, ya. Esei ta ami. Sí, mi tabata den gang, mi tabata mas dip ku esei, pasobra despues di esei mi a kai den den un ko mas dip ku e personanan ta bira lomba pa bo i un hende no ta yuda bo i mas grandi bo bira nan ta bisa bo bon kla ku bo ta grandi kaba bo tin ku siña yuda bo mes i ya Bo a wak ku no ta bale la pena pa e sigui? no ta bale la pena mi ta mi a wak hopi kos ku e ta fo'i mundu e ta fo'i mundu anto Esei a pone mi habri mi wowo i ami tin un yu chikitu tambe. Esei a pone ku mi habri mi wowo mas mas grandi ainda ku mi di no a yega tempu pa mi para ketu anto ban buska ken ami ta i buska kiko mi mes kier. Awor bo ta den un programa. Konta nos un tiki di dje. Kiko di e poko dianan ki ya aki kiko bo ta sinti kaba diferente? Holo, hopi kos a kambia. Hopi kos a kambia pa mi. Pa mi si e manera komo ta mira bida. Pasobra hopi bia Ami ora mi ta demasiado, mi ta ta hopi rebelde, mi no ta tin manera di papia. Kiko ta ta pasa ora ku mi ta daya trabou ta djis ban un eight to five job anto ya te plaka mi mester tòg ban survive. Ya ta djis mi ta djis paga mi debenan antes esei ta bira rutina di tur dia. Den les ki mi a siña ku manera pa ami anto ku mi ta siñando e ta e koi ta manera un trampa. Pasobra tin hopi mas kos ku bo por develop along the way, bo tin hopi mas talento, bo tin hopi mas kos ku bo por hasi. Anto mi ta tin basta tempu kaba ku mi kier yega na un negoshi i tiki tiki mi ta siñando e parti esei tambe kinanan ku kiko mi tin ku hasi bou bou ki ki kiko ta kai ki ki e ta un kompania e ta kiko kiko ta bo plan despues si ko bai fout korekto kon kon mi ta mi ta traha mi plan pa e por si ko bai fout kon nos por kon nos por fix esei tambe den mi den den etika laboral semper na na tempu Unda ku bo por yuda bo mes, ku bo por yuda un persona, bo ta yud'el esei ke men bo ta yudando bo mes. Ke men hendenan mas grandi ku bo tambe ta wak esei, ku bo ta yudando na e kompania òf bo ta aportando na e kompania dunando mas di bo. Manera nos ta yam'é den e lès ta manda dunando bo bo 120% mas. Bo komprendé ke men? No ku bo ta bin trabou ocho or ke men ocho or bo a yega. Bo tin ku sòru ku bo yega un tiki mas trempan. I asina kos ta sigui krese ke men. Kumpli ku bo responsabilidat. Korekto, korekto, korekto. Bo sa, mi tin un kos ta bisa, mi a bisa un biaha. Anto mi lo keda bis'el, bo sa, tempu ku mi ta den kaya mi ta ta tòf, keda sinti mi mes grandi, apesar ku mi ta kòrtiku, pero mi ta ta sinti mi mes grandi. I si bo ta sinti bo mes grandi pa ta den kaya, dikon bo no ta sinti bo mes grandi pa yuda bo mes tambe? Bo ke men engrandesé bo mes, buska pa sa ken bo ta. Mi ama bin di un kaminda skur keriendo ku manera esei ta ta tur lokual ku son den baho mundu bo tin hopi ekspektativa, bo ta kere ku ku bayendo enana bo lo logra hopi. Mi ta Si bo a bon tur hende a kai. Mayoria di hende ku ta den den baho mundu a kai. Ke men, ami, mi mi mensahe ta, ban ban ta un tiki mas grandi, ban kuminsá yuda bo mes. Si ami por hasi el, e ka bin di un kaminda hopi malu, so ei fondo tin hopi hende konosé mi den den kaminda un tiki mas skur. Si ami por hasi esei ku e ayuda di Dios i i mi mesun eskohensia, tur hende por, tur hende por. E ta e ta tuma abo pa lanta para pa bo mes, pasobra si bo no hasi, hende no ta hasié pa bo.